Khei ngâ cha pha o, atahmâ nama kho liata a biepa bie eima châ khei awpa cha, chena nata pahniena tahpa he a châ. Cha liata biehrai eima reih awpa cha, Roma bei 8 châ 3, tlâ 1 tawhta nata Philipi bei 4 tlâ 1, 11pa bie zy he a châ. Atahmâ he biehrai bie cha he vaw reih cha sala. Pathaihbaopa, cha zydua liana chata kyh miah pachâtuhpa, vâna chata rônah ngaitapa ta pahnietuhpa ama châ, rônah ngaitapa ta a pahnietuhpa ama châ. Philipi bei 4-na. Phahlana kô do a reipa châ va na, kyh lâ kha ta rai ta, ei rao aw sala, palôh tlâhpa chata o thlâh ha. Ano ngaitapa ta o zy thai ta, tlyhropa ta o zy thai ra ta, phei chei liata nata phei zydua liata, lôhâ tlôpa nata nei lâpipa ta o zy thai ta, phahlapa ta o zy thai ta, a pahnei haw. Chakhei cha, atanoh ama bie tlâ ta cha he hawh he cha, a reih cha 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 pho pi ta. Adona liana chata pahniena cha o ta, a pahnietuhpa o ta, ama pahniepa phei pho thiehpa aw ra ta, ama hmâpa chhaichhaw aw ra. Cha cha adona meimai liana heta, a pahnietuhpa nata, a dotuhpa, pahnietuhpa ta, ama o nai ru ta, ama pahnei. Cha hawhna ta, biehrai pareihpa liata chhao heta, adona za tao ei ta, hmô thiehpa dopa liata za tao ei ta, Dâvi zy cha, Koliatha a dona liata, a lômei pangawh ta a pahnie, tahpa hmô pi ta, Samson cha lâkâ rupa ta Philistin chapaw 1000 a taisao, a lâkâ rupa ta, tahpa zy hmô pi ta, tawhta Dâvi chhao cha, cha hawhna ta, he a pahniena cha, kha hawh ta ma pahnie, ma chi ta, biehraina bao a châ bâpa ta, a châ reih ma pahnie. Chatawhcha, Zawsua nata Kaleba chhao he, Zeriko khih ama tuna liata, ama pahniena cha, mi 900 tao ei ta, khihpi kha, 700 cha hlao ei ta, chatawhcha khihpi zy liata ama chei ta chei khai ta, cha cha cha, mi 900 na khihpi cha hlao ta, ama châ reih cha ama pahnie, cha hmô pi ta, Zehosapha he, kha hawh ta ma a châ reih ma pahnie, ama châ chi ta, riethei hla ama zydua ta ta sa ei ta, ama châ reih cha, tlâ ama pahnie. Chavâ cha biehrai liata he, a chhaichhaw nata ama tao ta he, biehrai pareih liata ama hmôpa cha. O, kha kha, hmô thiehpa adona liata, a chhaichhaw nata, a dotuhpa nata, ama dotuhpa, ama pahniena chhaichhaw kô cha, atahmâ he, ama reih cha cha. Atahmâ ta ama reih khei deikua cha, cha hawhpa hmô thiehpa liata adona kô he reih khei leipa ta, thlahpa adona kô he, he biehrai ma vaw reih tawhta, ama pahneipa cha. Chavâta thlahpa adonapa liata heta, ama do awpa he, phei thôh a châ, chi thôh a châ, phu thôh a châ, tah sala. Phu khana cha, pikhina sapa, chapaw meili cha meipina liata, meilina a do awpa kô he a châ. Cha cha, hmô thai châ khao vei, meilina cha. Cha liata a do awpa ta, Khazoh biehrai ta maniah chhei cha, nata meilina aw zy cha, paruna zy, heihna zy, a palaina zy, a tasana zy, hetlana zy, a haona zy, a phei tei ta, meilina phei cha biehrai liata ama thei tao chi kha châ ta, cha zydua ta meilina ama pikhei he. Pahnie awpa nata a do awpa he, Khazoh biehrai ta maniah khei. Cha cha pikheipa meilina he, a do chei ngei awpa ta maniah chhei ta, Pawla chhao ta Roma liana chhao he reih cha nie heta, he nama meilina zy he thlahpa ta, chisu haw ma vaw, chiphai haw ma vaw, maniah ta, cha he no haw cha, moleina he a do ta, a râh phai haw ma vaw, moleina he cha, a ku kho vaw, hni kho vaw, maniah ta pa cha, ama moleina ama pakhypa châpha ma chhôh liata aw pi he, pahno cheina awpa nata, chi cheina awpa nata, a do awpa ta maniah chei ta, cha cha, pheikhana a châ. Pheinaina ama do awpa cha, khâpa he ma châ e, ama chi cha, khizaw ne a tah. Khizaw he khâpa ma, tahpa ta, ama pachâ he chi ta, Biehrai ta maniah chei ta, takâ sôh zy, nia ta dei zy, ta la a bua ta a phai zy, châpha cha ta peimawhpa, chaichhie ba zydua ta, ama khei he, khizaw a tahpa cha. Cha khizaw cha, bie pahnosa kho la, cha khizaw cha, a pavisa kho vaw, pahno haw ma vaw, maniah ta. Zawhana ta khizaw he kyh pachâ leipa la, khizaw liata hmei aw zy he kyh pachâ kho vaw, khizaw he kyh nama pachâ khiah cha, Paw kyhpachâna nâma liata aw vei, tahpa ta, he khizaw pahno awpa ta maniah chei ta. Cha châ la ei Abeipa tlâ kha he kha liata, ama hnei chô, na hnei chôpa ta liata heta palôh tlâ ha ma, chakha chavei kho, a pa bie pahnosa kho kho, cha he, maniah chei ta kawna bie, palôh tlâ kha he cha he, pho chipa, he khizaw liata hmei he, takâ sôh zy, rônahna zy, ei zy, lu zy, phana zy, ta, châpha zy, ama khô ta pho chipa cha cha, he pho chipa liata, na palôh pachâ kho. Pho chi leipa vâ khi liata khe, na pachi palôh ta, chô pachâ ngaw vaw, tahpa he, Biehrai ta maniah chei cha cha, Zâmi Abeipa tlâ kha he paliah chô, khizaw miapha a châ khei, a châ khei cha, Khazohpa dona châ e. Khizaw miapha a châ khei cha, Khazohpa dona châ e. Khizaw miapha ta aw kho kho vaw, khizaw miapha liata kho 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 vaw, tahpa he, a reih kheipa cha. Aw, cha cha, mianaina ta ama reih cha cha, miathôh ta ama reih khei cha, Sâtâ cha. Sâtâ a hripa he, mia a do lâ ma ta. Cha mia a do cha, moleina tao awpa ta, hluhpi ta maniah reipasao ta. Paphana pie awpa ta maniah reipasao, tahpa ta pahno pi ta. Cha cha, Sâtâ he, kho ta ma ra khe vaw cha, ama nei ta. Miapha zy, chhôhkha zy, a vaw hmâ ha. Cha, miapha zy, chhôhkha zy, vai zy, a vaw hmâ nei ta, Sâtâ ne, tahpa ta, keimo pahno kho lei pi ta, he châphapa ne, cha tlamaw tao pi ta. Cha cha, châphapa liata chô heta, a vaw hmâ nei ta, keimo ta, ama pachâ awpa cha, aw, Sâtâ ta vaw hmâ hu, tahpa kha, maniah ama vaw do nei ta, cha cha, cha a dona liata, ama hmâ awpa châ cha, Abeipa ta, ano na pahaopa ta, a chuchupa zy hnei ta, kô he do ta. Baihmi a phei chupa zy hnei ta, a baihmi papheisa ei ta, pachi ta na pachâ ei ta, a pachi na pachâ zy cha, phei no liata ei la, tah ta. Do thlâh ha ta, a chi thlâh ha ta, very pathôhpa ne, Abeipa ta na bao ta, cha hawhpa, tao la na pachi pasaona ta, sa paphasa taihta, a chô liata tao cha, a vaw pahno ha ne, a vaw pahno ha. Isai pahno he, a vaw la ha ma vaw, vaw pachâ ha ma vaw, tahpa ta maniah chei. Abeipa Zisu Krista ta kho haw ma bie maniah chei he. Na bai kâ kha lâ châ chô cha, kâ kha lâ do ha ma, do sa ma. Na pai châ chô cha, na vei ma kô chô pi pha thlâh ha ma. A kho, ei la, ei la, tah he ta vaw ma, tahpa ta, Abeipa Zisu maniah chei. Cha aw zy cha, ama kha cha, cha, chena na pahno cha, a chi thlâh ha na, do chhie cha na chena châ e. Very chô hawh la hawh, bao sia thao no zy, ama thao pathla hawh zy, va thao khei na va he, châ kho lei ta, he pahno cha, a chi thlâh ha ta, a pha na, ta ta, a do thlâh ha na he na, a pahno cha châ e, tahpa ta maniah chei. Chavâta, khei ngaichâ fai u. Cha dei châ leipa ta atanoh Sâtâ maniah a dona he, he moleina ama pahlei chi zy, khei pakhyna, tao pakhyna, palôhrupa maniah vaw pie. Cha maniah pie he, Sâtâ ma molei vaw thao chi hapa, vaw hriphai chi hapa liata, a vaw nia lei ma cha, tahpa he, cha Sâtâ cha a pahnie awpa na ba, tahpa ta kha, molei kheina maniah pahniesa lei chhao kha, khei khao leipa ta Sâtâ ama ngia lei awpa a pha. Chavâta, zâmi chhao ta, he Sâtâ a dona he ama pahnie thai aw khiah cha, a hripa cha a do u la. A hripa cha a do u la, a châ râ fai aw na ta. Pawla ta a dona liata chaichhi hmâ aw cha, adyuhna he thâtihpha, adyuhna thâtihpha he phi kao da kao u la. Phena pathaihna he nama chai fai liata kha a vaw fai pareima vaw. Ngiapâna chôthlâ vaw phu he, nama chôthlâ liata vaw fai parei u la, a hripa cha tai, a vaw nei cha, vaw phuna kao vâta cha tei thei vei. Ngiapâna vaw phu vaw kao maw. Pathlana, Zisu pathla theina he, lakhu ta vaw khu maw vaw. Cha lakhu nama khu khiah cha, Sâtâ, na lutlô liata hmiatua aw cha tao thei vei. Thlahpa zy cha la u la, Khazohpa bie la u la, cha liata Sâtâ he vaw pahnie la ma maw vaw. Maniah cha, cha cha, ama tei biepa chhao cha, cha tei bie na tei awpa ta, ama pahniena cha, do theina, chhao theina, a thli thlâh ha he na, a pahnie chupa châna châ e, Sâtâ pahniena châ e, tahpa, miah chai. A thlahpa chi ta, ama vaw reikhei cha, Sâtâ a chaichhi cha, he chapaw he, atanoh chhao ama pho pareipa châta, a pamaohsa chai, ama chhôh he, ama tao hawhpa châ khao leipa ta, palôh phei leina, mona, a he. Chatawh heta, hri a phei phei ta, a he chi. Cha cha, Sâtâ rakheina cha. Cha cha cha, keimo ta tao thaipa, a tlia tlâ thai, châ khao leipa ta, cha liata tao aw cha, atanoh, mona, châ ra sy, he, a hia ma, papha panona, châ ra sy, cha liata pahniena cha thei hla, miakha. Zisu aw ta, cha Sâtâ rakhei cha pahniesa awpa thlahchhâna. Cha phana kyh lykha, he mona zy, chhôh, phei khao leina zy, tawhta, hria va ama chô liata tlô zy he, a pahniena cha, keimo tao thai awpa aw khao leipa ta, thei hla ta ta, Zisu Krista aw ta pahniesa awpa he na, a châ e, tahpa he, atahmâ he pahniena liana heta, ama reikhei ta, a châ, hla ta, nata ta molei pheisaihna eima do, thi theina hmâpa ta eina chhuah, ei tha zy kaw. Abei Zisu a châ, riahphô eina pie chôta, ngâna ta ei cha dai lymâ aw. Sâtâ cha, ama salai la ma khei cha ama pahnie chu kha. Abeipa ta, atahmâ, bie a châ ta, ma vaw châ khi chi chô liata, a thei ma ta, vaw châ pie mawh sy. Amen.